kalimat huruf T-nya 100. T tu tua-tua tukang tipu tuli tumben. Ya udah berhenti. Ya. Apa lagi dong? Paling kuat berapa ya? Paling kuat 10. Nih, gua ajarin nih. Kagak bisa sampai sekolah tolol. Makanya banyak yang Apa katanya? Bikin kalimat huruf T-nya awalnya 100. Tuh, gampang, coba lihat berapa. Tua-tua tukang tipu tuli tumben tul Ah. apa lagi? Ah, tembuhuk netes loh. Lah kok biar tembuk juga di Nih, kalau lo mau tahu, Apa tuh? Bikin kalimat Ya. huruf awalnya huruf apa? S. T. Goblok. Apa jadi Gua S? kagak tahu nongolnya. T T. T. Ya. Ya. Tentara Timur Tengah tengah tembak-tembakan. Tengoklah, terdengar tembakan tersebut. Ya benar-benar.